Horas madihamu sudi akah dongan macelas roha pajuk pagi tamuse di pertanyaan palabo roha di kanal YouTube YKB Bahasa Tuba. Ia si pahusor-husor ni rohata saunari ima nasia buku wasiat nama rodolan perbui natiur na di enet sen episode 5 ayat 1:20. Jalan nagabi ujahan ni si pahusor-husorota ima nasien ayat sia nama dok ai nasa khabasaon dohot atigoran dohot asitongan ido perbue ni natiuri perbue natiu adong do padohan naung liling mehet sian perbue na do tadau kau marlaku dope upasa naung lilingi saat tutikyon alana adong do hasitongan na arga di bagasan padohani. Panurat ni surat episode pe masyarahon nasarupa do. Ya adog sasahala mangoku dirina di bagasan natorang na dipatudus tu hau tutu perbuena ima habasaron hati goran dot hasitongan. Domu tu perbuena gino aradison na pola menek rohani itaon ala holat tudu sajudi dok. Kirana otik tutu otik alai dada trugodang na tinaringot dison alai taringot tu ipolana do asa taboto habasaron hati gorat dohot asitongan ido ipolani mul sialani nasa halat nama ngokku dirina mengudu di bagasan natorang ikom majamoton Buhado parngulun na sila sa diri ngulu na marpahuye dada ro butino ni asa maparbuhon na din sa dakaw ikon na marsitutu jala sitong no majamot totsa di patording panura sura episode do rumang ni akan napatu si ulah honon songot tada ni na majamot to parngulun nagalitad ni nabuy gabi anak katiuron na maparbuihon na dingkan. Hamu kadongan ali-ali ni YKB na marhata tubaon. Mam kasadario taparroha ako may di bagasa kajamoton sungod dia kita mangulu. Ikom ma patuluon iya halak Kristi tulus do tuhaw na maparbuyo kabasaron hati goran dohot asitongan. Olam marhite na songonido halak na asing manada nasa halak Kristen anak hati urang. Songoni majolo pertanyaan atas sadarion unang lupa like, subscribe, jala sagihot tu akadongan na asing muse. Marhite inung nga dohot tamuna patol hasog barita na ulirak dohot kagiyon. Saya di pasu-pasu tuwata Jesus mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.